Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngasi sufism mari lena pudna laliba topic tariqa kanage haibsine. Tariqa haibati lambi natrak moong haibani. Aikoigi irakta Muslim singinda samam hankre. Aikoigi sufism dharma silakpadagi. Islam na tariqa haibati aikoigi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na takbit tambi badi matung in lambi moong aduni na kaina artahan nai. Aduga sufism gi maraktagi aikoigi wahai si maksinaraga moya tariqa haibasi karamna arthan ga haibtamda aikoigi lamboiba haibadi faqir natra pir amai matung in baduni karamba pir gi karamba tariqa makoi adugi matung inba adubuni Islam gi tariqa harga Nabi Muhammad ki matung injaraka Allah phangba adubu sufism na haibasi na lamboiba natraga aikoigi fir aikoigi faqir amagi matung illaga Allah phangba haibasini adana sufina lawi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gi chada noda singdagi hangatlaga mahak masa sing manungda oibaduna lamboiba oibani aduga sufi sing adugi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gi silsila di lakpa midugi tung ilaga Allah phangba haibani sini aduga koigi Islam dabi badi kana amagi ina marina madugumba koigi holy oiba adraga asengba adraga imam oibagi wafam leite taqwa leba miduna Islam gi awang mathaki magi status ni awang mathaki miyoi ni taqwa leba miyasna adana akoi moina haidu aran bani koigi magi idagi kanagumba Rasul sallallahu alaihi wasallam gi idagi adum lakpa ntar sahaba amagi idagi lakpa aduna madung in baduna koi jan phangbai moong na makoina bayan tori madu aran bani ken hamatamda akoi asing bagi sojai asing ba oina bagi sojai pai bagi maramda Allah na yabiba misak tu sumna gi taqwa leibaduni mahak kanagi masa singno kanagi masuno kanadagi lakpa tada nodano haibadu natte asumain tawna apang masingna sufism dharma gi tung illaga akoi sufi islam sufi gi patung illaga akoi islam yekna bagi thabak tawi Quran amasung hadis decision makoina akoina mi singda mitrang tawi Islam gi lyric sing sizinaduna maduna miyana makoigi matung innaba sumain tawna kaya ama phayeng na hanli sumain tawna kaya ama lamang na hanli asum tawna Islam ta koigi bid'at akoigi ano dharma hawdokpa ano wakhalon ano concept sangalakpa aduga Islam mungda koigi masoi tahanaba se kanna tori tare masiki ithilastigi koi kanna thingna bot nasi akoi Muslim punamakpu Quran amasung hadis kangna chatminna hotnaminase ngasidi matang asida si harig lusanjarage